Unan eus ar prantajoù en rolla diveza eo. Emañ skipail kan ar bed en dro da Arno e legouet a Joris Inadias o vont da ouzhpenn mouezhioù war unan eus trizek ton ar bladen, kan broad el Su-Afrika. Ron on doa ober un rabenag en dro d'ar brezhounek da genta evit ar vugale. Tamm ar aktrez neus cheñchet un tammig a deuet da veza sounerez evit an holl. E pell genta on doa soñjet die eviche ur piano hag ur gitar, ben a fin ez eus la seni sinfoniek hag ouzhpenn kanden o deus kemeret perzh ar aktrez. Pochou brezhoneg an ton zo bet skrivet gant Annie Koz. Evel tudal, kan erien skriv an irien, kelen erien pez kolajidi, e deus labouret en e c'horn war ar aktrez brase, gant tournion sonerez deus Sina, Euskadi, Korsika, pe inizi ar meurvora bask. Gwelet a ra bremañ ar bladen o tont da wir. A vint on voe pli justre, pegar moe skrivet on desten, voe nemet on destenik bin, quoi. Hag ni an tol, voe giz on oberen, giz ma vefen bet e kreiz a c'houi. Voilà, an oberen a gemere ur stum all, quoi, gant moezhioù a laskan, Mare ar sonveska eo bremañ e studio Dizal e Kemper. Deuet eo Ava va inouva ton mil an avezet ar ran er kabil idir da vea va zadig me, labour a jom c'hoaz, evit ma zon fe kaer an ol donioù. Ne gabe ket deomp eviche bet ken diez, ken start, ken hir. Mais bon, vraiment eo plijus kenan gwelet an disor hag gwere ne ket ez sevel seur pladen gaf din pe gwer ez eus ur bern traoù da ziskoulma, historioù gwerioù, aran evel just, enfin ur bern traoù zo da velet, da non ket chonjet e pen kenta. Dre al levr pladen skeude naouet gant Geoffrey Berniol e vo euliet ur plac'hig vihan o veaj idre ar zonerez en e c'hevreoù. Embannet e vo kan ar bet ben fin ar miz evit salons levrioù kareiz.